Presionemos este botón. Un claxon. ¿Y si lo volvemos a presionar? ¡Wow! ¡Taladra! Ya nos podemos ir. ¡Hola, Rubble! ¡Hola! Esta es la mochila de herramientas de nuestro amigo. La llave y sus insignias representan que es el cachorro constructor. ¡Uy, Rubble! No te vayas a quedar dormido mientras trabajas. ¡No! Estoy despierto como una flor en primavera. Ok, parece que Rubble ya quiere descubrir las sorpresas que hay adentro. Los sonidos de este vehículo son los mismos que en la serie, así que te sentirás como en Bahía Aventura. Rubble es uno de los 7 cachorros del equipo de Paw Patrol y bajo el mando de un niño llamado Ryder completan misiones de rescate. Ok, se va a estacionar. Muchas gracias por tu trabajo, Rubble. Y ahora sí vamos a quitar las piezas de este lindo bulldog inglés porque adentro hay muchos juguetes. Le estoy quitando sus patitas. Los bulldogs tienen patas cortas. La tarea principal de Rubble es ayudar con trabajos de construcción, como podría ser arreglar las vías de tren. Y aquí tenemos parte de su mochila de herramientas. Todos los de la patrulla de cachorros tienen una mochila especial. Aunque pueda parecer tosco, Rubble de hecho es muy emocional y cariñoso. ¿Sabías que le tiene fobia a las arañas? Ok, quitémosle su oreja y su casco amarillo. Antes de pertenecer al equipo, se quedó una vez atascado en una rama de árbol y fue rescatado por Chase. Después se escabulló en una misión con él y demostró ser un gran excavador. ¡Mira la huella! ¿Sabías que Rubble es el cachorro más joven del equipo? Los bulldogs tienen caras anchas con mejillas infladas. ¿Alguno de ustedes tiene un bulldog? Bien, quitémosle sus ojos marrones. Rubble tiene una mirada noble. Bueno, terminamos con la figurita de nuestro cachorro constructor y ahora es momento de quitar la Play-Doh rosa para descubrir qué hay adentro. ¡Aquí vamos! ¡Wow! Tenemos muchas sorpresas y muy variadas en este huevo sorpresa. Creo que nos la vamos a pasar muy bien. Ok, empecemos con este juguete de Paw Patrol. ¡Es Zuma! Su placa es de un ancla. ¡Claro! Porque yo hago los rescates acuáticos. Oye, Zuma, dime, ¿qué te parece si construyo un muelle que llegue al mar para ayudarte en tus rescates? ¡Me encanta la idea! Esa es una excelente idea. Los dejaré juntos, chicos, para que se pongan de acuerdo. ¡Súper! Sigamos con una caja de Mystery Minis de villanos de Disney. Nos va a salir uno de estos villanos.
¡Oh! Nos salió el villano de Robin Hood, el príncipe Juan. Aunque pueda parecer algo tierno, en realidad es bastante malo. Tibirip, quiero más dinero y más riquezas a costa de lo que sea. ¡Ja! Es peligroso que te guste tanto el dinero. Sigamos con un juguete de trolls. Ella es Peque. Aunque se ve tierna e inofensiva, tiene una voz que asustaría a cualquiera. ¡Me estás jalando el pelo! Tranquila, Peque, no es para tanto. Se ve muy dulce con este look, pero es mejor que no abra la boca. Y nuestro siguiente juguete va a ser un señor cara de papa disfrazado de Bumblebee de Transformers. Mira, se asoman los ojitos y la sonrisa del señor cara de papa. ¡Wow! ¿Tenías calor en ese disfraz? ¡Un poco! Vaya, veo que la tradición de quitarte las piezas no la deja, señor cara de papa. ¿Qué tal si nos quedamos solo con la papa? ¡No me vayan a comer, por favor! Parece que Rubble le pidió ayuda a Bumblebee para hacer una obra de construcción. Muy bien, abramos una bolsa sorpresa de Buscando a Dory. Mira, nos salió Becky, una peculiar ave con los ojos rojos y extraños. Pic, pic. Pic, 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 pic. Nemo y Marlin no se ponen de acuerdo sobre si confiar en esta ave. Adiós, Becky. Sigamos con un tarro de Shopkins temporada 6. Esta temporada tiene artículos de chef. Nos salió un perejil. La bolsa de perejil tiene unos ojos muy tiernos. ¡Mira! Si picas mis hojas, puedes sazonar pescado. ¡Yummy! Un recipiente con fresas frescas. Podríamos hacer helado de fresa o malteada de fresa. Quita mis hojas verdes antes. ¡No lo olvides! Se ven lindos juntos, aunque en recetas no creo que combinen demasiado. ¡Súper! Sigamos con un juguete de Frozen. ¿Ya lo reconociste? Es Kristoff. ¿Alguien vio a un mono de nieve que habla mucho como así de alto? ¿Y a un alce que no habla tanto como así de alto? ¿Qué lleva ahí Kristoff? ¿Es una guitarra o una mandolina? ¡Adivina! Ok, vayamos con nuestra última sorpresa. Una bolsa de emoji. Nuestro amigo está feliz. Y una popó. ¡Chócala! Se ven felices juntos. Pero creo que nuestro amigo sonriente definitivamente se tendrá que lavar las manos. Puede ser. Da igual. Adiós. ¡De lujo!
Gracias